Hoóde Mog bagiye dec azad gorí félaiye. Te añárar dóilla oñl suñsi boi táito né? Añára tó oñl suñsi boi táikki. Ítara tó nizor decólla ham goijjé. Hoóde báca Mog. Te báca Moge zodi zaiyóre Arkan yían azad gorí faijjé dé óile, añára ki goijjí dé? Ítara 8 bosór, 9 bosór, 10 bosóror mazé zodi Arkan yían azad gorí faijjé hoódde óile, añára 70 bosór fán ki goijjí? Ítara 7 bosóror mazé, ítara 8 bosóror mazé ettefakiyot accíl. Añárattún 70 bosóror mazé ettefakiyot no accíl. Ettefakor no faárorottú no sole, na ettefakir no doijjattú no sole. Ítara 8 bosóror mazé ettefak óiyoré nizor decólla ham goijjé dé yíanolla bóli Arkan yían azad gorí faijjé dé. Añárattún 70 bosór lóti ham gorí aiyér dé, añárattún ettefak no accíl. Ítara 8 bosóror mazé nizor lidaroré mainné, dhoóñroré mainné, añárattú tó dhoóñroré mane dé íba nái, añárattú tó lidar mane dé íba nái, lidaroré mari féle dé íba asé dé. Ítarar ham gorá loiyóre, añárar ham gorá loiyóre boóut duré difens. Ítara nizor decólla Arkanot zaiyóre ham goijjé, añára ham sóre goijjí, WhatsApp gurufór mazé ham goijjí dé, WhatsApp gurufór mazé na ettefaki toiyar goijjí dé. Ítara nizor decót zaiyóre ettefakor sáte báiyoré báiye golar mazé bañdí loiyóre, báiyoré báiye golar mazé bazái loiyóre ham goijjé. Añára na ettefaki goríyoré ek báiyoré ek báiye haçahaçi, ek báiyoré ek báiye maramari. Añára nizor decólla ham gorír bóli hoiyóre báiyoré báiye haittí. Ítara nizor decólla ham gorír bóli hoiyóre báiyoré báiye golar mazé bazái loiyé. Uddúr forók accíl dé sirif. Ítara zodi báca Mog ókkol baáttu zaiyóre zodi dec yían azad gorí faijjé dé óile, ítarar bútore ettefakiyot accíl. Añára aziya 70 bosór lóti Arkan yían kiyólla kobza gorí no farir hoódde óile, añárar bútore na ettefaki asé dé yíanolla bóli. Ítara Arkanor zobinot zaiyóre mukabela goijjé, Arkanor zobinot zaiyóre fait goijjé. Añára WhatsApp gurufot báiyor loi bái na ettefaki cúru toiyar gorí di, báiyoré báiye maramari cúru goijjí, yíanolla bóli añára dec yían yíano mumkin aró 50 bosór baade yó azad gorí no faijjúm. Zetodin añára ettefak ói no fari, zetodin añárar bútore mainmonto no aiyé, etodin foijjonto añára dec yíanot wafes zaiyó no faijjúm. Añára dec yían azad ó gorí no faijjúm. Ek nombóror mazé añárattún yunaithi táka foribó, añárattú ettefak ówa foribó, ek báiyoré ek báiye maf gorí diya foribó. Beggínottún ek óiyoré, ettefak óiyoré nizor decólla ham gorá foribó.